Aba imihla nangemihla busuku nemini Nkosi ingako Nkosi lomhlaba solo umile ithi Nkosi siyabonga sithoba kuwe dwala lethu thatha indzawo uwengamele njalo ubuse ulawulwe nguwe thine bantfu Nkosi Sibonga ukuthi sinemncele lapho Nkosi singenta tintfo tifike khona. Wena wedvwa kawunamncele, uNkulunkulu setikwako konke, uyabusa. Busa mnini mandla wonke busa, wente matsandza, sithobe tsine kukhule wena. Kuthobe bohulumende bemhlaba, bopre babusi bemhlaba bathobe. Nkosi siyathandaza. Kube ludumo kuwe phakadze naphakadze. In Jesus Christ's name we pray. Amen. Amen. Sime endzabeni yetfu yakuGenesis 39 bazalwane sichubeka naJosefa lelitsi livi abe sekudzingisweni lokukhulu uhambe tigaba netigaba tekuhlupheka. Ah. Lithi lelivi ungamangali mzalwane uma uhamba tigaba netigaba tetingcinamba hlala weti kutsi Simakadze unawe. Eh? Hlala wati kutsi Simakadze unawe fundza Genesis 39 verse 21. Sekunenguzanguza yelicala lesekabekelwe lona. Sekunenguzanguza yani? Lesekabekele lona. Simakadze wajike waba naye. Uya Wamentela umusa. Uyati kwekuthi Lesikhani lomfati sekakhulume kanjena leti letinye tisebenti tatsi vele wena wawenda lona tsi ah umbeke aphatse wawunani. Hmm? Bekenda lokhu bekathenga emehlo akho. Wena wambona kwakunguzuthi ukahle kanti vele sigelekece lesidzala. Ngiyasola kwekuthi bambuta athi wamthathaphi wamthengaphi. Ngikhuluma lamagama abazalwane ngoba sitha siyathanda ukukhuluma lamagama lawo. Ungamangali uma uva ukuthi bakhuluma lamagama lawa ngawe. Akuqali ngawe kuhlupheka. Akuqali ngawe kubhekana nengqinamba. Akuqali ngawe kuqanjelwa emanga. Akuqali ngawe. Akuqali ngawe kwakhelwa luzungu. Akuqali ngawe. Akuqali ngawe ukuthi abantu bahlangane bahlangane ngemuntu. Akuqali ngawe. Akuqali ngawe kukhishwa inyumbazana. Akuqali ngawe. Kodwa uma ume ekwethembekeni kulona lekakudala lithi lelivi akakuyekeli ukuthi abe nawe. Nkulunkulu lo 39 Genesis 39 uthi kodwa Simakadze wajinge waba naye. Ungatibuta uthi yeSimakadze unaJosefa asejele yeSimakadze ungene njani ejele uma ngabe bowunaye. Ungatibuta kuthi Simakadze ngene njani kulolu lubishi kuloku kuhlupheka kulena nkinga uma wena bonayo. Don't worry. Uyati itolo leli vele lifundziwe la endlini yesimakadze lifundwe kuJohane 3 verse nakho njalo kulama verses 1 to 1 to 17. Lamanye alamavesi li uthi Jesu yenokodima umoya uhusha awuwati ukuthi uchamukaphi. Ungathi in other words ungabotibuta imibuzo ungavumi sathane afake ama questions lode imphendulo. Amen. Kodwa lokusala kwemphendulo uthi simakadze unawo unayo. Thatha lemphendulo uhambe nayo. Thatha le mphendvulo uhambe njani? Hambe etikwayo, hlale etikwayo, buke yona. Simakadze yenetiswa ngile ngilokuthi simakadze unawo. Lokunye kuthi ngeneleni kwentiweleni kwatiwa lizulu. Mm. Ungabe ufuna kutibuta imibuzo lelivi lekathi Jesu asesifundzele. Asesiyenkulu. Ngizomethemba njalo uyayasidlela. Angathi Josefa sejele kuthi bekahlabela muphi umhlabeleli. Ngubalela kamakhele esigu inakho njena indzaba lebuhlungu kangaka. Ngumuntu lophakeme. Kwakumfati wendvuna yetigadzi tenkosi Faro. Yise wena ushaya uvalo udledletela ubone ukuthi kuphelele uze ucabange na poison nensamo ngani ngoba ubona ukuthi ubuka lesigaba salabantu labakakhele leskimu noma lebangenise kuleli bishi. Don't worry, akunandzaba ukuthi bakhulu kangakanani. John 3. Ngisesemvuleni John 3. Ngithi ah mzalwane ungatibuti imi awubathi Satan makaletha lemibuzo uthe Satan imphendulo ngite. Hamba ukuthi ajobe kuthiwa ngenelani kumishini. Lenginayo imphendulo sisi makajunabo. Lapha emlotheni Jobe lapho bekabhucabhuca khona nemathumba e, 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 esikhunjeni sakhe simakadze bekanayo. Wathi sita naJohane naJobe wanga wenanjani wangawasusa emehlo akhe kusimakadze. Tefika tilingo tathi wasusa amehlo akho kusimakadze wena bangcono labafile kunawe. Ngoba Sathane usho njalo ukuthi ungcono lofile kunawe. Kaningi Sathane wathi Jobe wami umphefumulo uyawuthathwa ngumnikati mhla sekawufuna ngeke mina ngize ngitikhaphele kufela. Jesu waphendvula wathi Okay, asifundze nje lo verse 8. Umoya uhusha lapho John 3 verse 8. Umoya uhusha lapho uthanda khona. Umoya wenta njani? Uhusha lapho uthanda khona. Uthanda khona. Eh? Kuthanda simakathe. Kuthi ube kuleli kulesimo lokuso. Iconze lenzaba. Umoya uwusha lapho uthanda khona. Uyakuva kuwusha kwawo. Uyawuva umoya ethi namhla uyabanza lo moya, uve ukuthi lo moya namhla uyashisa. Uze usho siyokushisa kwalo moya lohusha kangaka usho silitakuna. Uze usho ukuthi lo moya lona lobanza kangaka neke kwenteke thilini. Yayilitakuna ubona emafweni asevala ithi neke line emva nebantu indzaba ngumoya. Eh indzaba njani? Ngumoya. Kodwa awuwati lapho uphuma khona nalapho uya khona. So ungatibuti ini na? Bambelela ukuthi simakadze unawe. Ngithi lithi lelivi loGenesis 39 lithi Josefa bemjijela ejele. Kodwa nje Simakadze wajinge waba naye njengaloku bekasolo anaye. Amen. Akazange amfulathele, akazange amkhweshele, akazange anakho njani ambe. Whatever simo lobhekene naso mani, ngifuna ukukutshela ukuthi Simakadze unawe. Hlala wethembekile, ungaze uyofuna lusito ulingise Sawula, inkosi Sawula leyase iyawufuna lusito kuphi na? Emandleni ebumnyama. No, unga unganyakati. Thani ngihleli la, lapha ngihleli, ngimbukile Simakadze, ngilingisa ubathatha udraw icourage kuboJoha, kuJosefa, udraw icourage kuboJobe. Uyidrawe le courage. Uthi ngifuna kubalingisa. Ngifuna wena njani? Kubalingisa. Hallelujah. Amen. Sifuna kubalingisa. Simakadze unawo. Wajima waba zange amyekelele akazange amlahle ene lokumnanzi bazalwane kune-evidence ekugcineni ngithite seneke kugcine lesimo lengcinamba neke ize overcome neke ikwehlulekise utawugcina i-evidence bufakazi bekuthi Simakadze unawe ekugcineni. Tiyekele tintfo tihambe ngalelu hlelo loluhlelekile loluhleliwe. Tiyekele tivumele. Ungabese sothayite enyameni. Sewufuna tisolvela wena ngetikhwepha takho. Yekela Simakadze asolve indzaba yakho. Ngiyakubuta mina kuthi bayangicembelelani mama. Eh? Yekela. Yekela. Kwakho lekumele ukunake ukuthi Simakadze solo wenta intsandvo yakhe. Ungagxumukeli esonweni. Ungayofuna lisito lapho lapho Simakadze wati khona ukuthi lisito lwakho aliveli khona, lisito lakho liqhamuka kuSimakadze. Indzaba yakho uma uthandazela wayishiya kuSimakadze yelekelele esandleni saSimakadze. Ungafu inkinga yethu thina abantu bese sifuna kudisolvela thina. Sesiyaphundla. Sesenda njani? Sesiyasuka kule track lekasibeke kuyo Simakadze. Wangena ejele. Wakhelwa inguzanguza yemanga. Ngithi butathi bekahlabela liphi iculo? Noma bekathi nokumameva ngiwanyathela lapho ngihamba ngeyakhe indlela angiwanaki uJesu wami. Hey, he was a young man namhla sifundzile ukuthi wathatha over embusweni waFaro ana 30 years. Wathi nokuba meva usendlini yaFaro usigcili uyasebenza ngemandla usebenza phansi kwale mhlabelele nokuba meva ngiwanyathela lapho ngihamba asiwathi lamanyeva lekahlabela ngawo lamhlabeleli kodwa siyawabona kuJohane kuJosefa kwakuthi kwangathi imicobhe uyawathi emanyeva sehlanzeni Wathi nokuba meva ngiwanyathela lapho ngihamba nge uyathi ufakwe ejele ekugcineni kwejele ngoba uboshwe abantu labakhulu eveni. Lesithi la kangani i-blue sky. Akwengci ngisho nanyoni. Sincane sendzawo mfundisi bathi lapha eJalimane kwakune kunendzawo lekuthiwa kwakungema concentrated camps lapho kwakujikijelwa khona amaJuda abulawa kabuhlungu ngesibhuku lesikhulu kabi abulawa esandla phansi kwesandla saHitler. Bathi labadadishe lendzawo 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 ngisho inyoni ayindize ngakhona. Ngoba kwakuphuma imiphefumulo leminingi emaJuda yaphuma kabuhlungu. Basitshele njalo laba kuleli jele lela kuthiwa se-Blue Sky kuthi angindizi ngisho inyoni noma ungabuka ngoba that's the only thing loyibukako otherwise around wena kunema-walls. Wajikijelwa khona lo mvulo lana esikhuluma ngayo namuhla. Wasuhlabela lo mhlabeleli. Ngiyaticabangela. Wathi nokuba meva nokuba meva ngiwanyathela lapho ngihamba ngeyakhe indlela. Tivumele tintfo tenteke ngendlela yaSimakadze. Tivumele. Tivumele tenteke ngale ndlela letenteka ngayo empilweni yakho. Tivumele. But uhlale kuSimakadze, umbuke Simakadze, ulingisele umhlabeleli emehlo ami ngiwaphakamisela kubani na? Ngiwaphakamisela etintsabeni. Lusito lwami luchamuka kuphi? Lusito lwami luchamuka kuSimakadze. Wakhuluma lamagama lawa Josefa, wahlala wambuka, wathi Nkosi noma kunjena ngati kunye kuswena unami. Ngitsite mzalwane uma uhleli kuSimakadze Neke kugcine simo sekuhlupheka, selusizi, sekukhala, setinyembeti etikwempilo yakho. Neke kugcine sona. Kutawugcina lentsandvo yaSimakadze lekanemasu lamahle ngawe ekukuphumelelisa. Kutawugcina ini na? Kutawugcina intsandvo yaSimakadze. Stefano bamgcoba ngematshe lizulu lavela embikwakhe. Ngoba kwakungumuntu bekafuna lizulu wajajuliswa lizulu lebe bamgcoba ngematshe wakushaya indiva buhlungu bematshe. Waze wathi eyi bangisita ngoba leli zulu ngaba ngaliboni yingaba khona kubathandazela Nkosi ungababaleli tono tabo etikwabo. Kutawugcina intsandvo yaSimakadze lekuyintsandvo uthi tenginemasu lamahle ngawe ekuphumelelisa ayekubulala. Kwangathi useJosefa awunawugcinela ejele wena. Ngoba nginemasu lami awunawugcinela kulolu sizi. Awunaw utayiveta ayibonakali kusengcinyalo ngoba ubhekene nani nale ngqinamba. Kodwa sima uyati Simakadze in every situation. Goliyathi bebamgcokisile bamgadalizise ngetinsimbi. Kepha Simakadze wayibona indzawo lapho bekunganansimbi khona kutsi litshe lipenetrate. Lilahle Goliath phasi. Huh? Ngoba ngiSimakadze nguJehova wempi ulichawele kulo. Ha? Usilwela emfihlakalweni. Uthi takuyi ngebuningi bemahashi. Impi akayincobi ngebuningi bemahashi. Sengitholele leli la. Akayincobi ngani mzalwane? Akayincobi sima, akayincotshwa yalizwe ngebuningi. Akuyi ngebuningi bemahashi. Tihlabelelo baba. Ngi-33 angathi asibuke. Akuyi ngaboningi bemahhashi. Uyalithola? Abuke verse 16. Kude inkosi lencoba sitha ngoba inemabutho lamaningi. kuNkulunkulu uthi sitha kasincotshwa uboyifunza kusenakheribu kuthiwa wena netindimbane tebabutho uma yohlasela inkosi Hezekiya hmm? Kude kuSimakadze lonqoba ngoba nemahhashi lamaningi emabutho enakho njalo emabutho lamaningi. Hmm? Thine la mhlabeni kumele ube nemabutho lamaningi. No, not with God. Not with God. Not with God. Not with this God. Ngalamanye amagama Simakadze ukhuluma amagama lekawakhuluma kuZerubhabheli. YeZerubhabheli ayingeti ikhwepha lendzaba. Kude inkosi uNkulunkulu lencoba ngani? Chubeka kufunza. Kude inkosi lencoba sitha ngoba inemabutho lamaningi nesichwaga asincobi ngebunyenti bemandla a. Asincobi ngebunyenti bemandla a. 17. Lihhashi lempi lingeke likhulule. Eh? Likukhulule. Nome lingaba nemandla lamakhulu lingeke likusize. Neke. Ayini amandla nangetikhwepha. Akayilwi kanjalo Simakadze. Uyilwa ngemfihlo yakhe, unemfihlo specially directed to you ukuthi le mfihlo yami lena sengiyayirelease. Wayirelease lapha eGibhithe ngikuthi nje ah, was ngithi tesimakadze is bantu banga strategize sathana ngakustrategizela. Eh? Aba aba assemblishe abantu abakoleke babe baningi babe against wena futhi babe highly powered babe bantu abasetulu kakhulu. Kodwa uma uhleli kuSimakadze umethemba umbukile hey manje ubonisa umxhosa manje sesimakadze ngikujongile umbuke Umethembe. Wente kahle ungangeni esonweni. Sono sibalekele ulingise nalo Joseph. Usejele ngenxa ye-righteousness. Babusisiwe labamnene. Wefika Jesu wangena lapha enhlaba. Ngiye ngithi inshumayelo yakhe yekuqala yaba lapha entsabeni basho njalo labadadishisayo inakho njani yini i-theology bathi yaba lapha entsabeni abeshaya tihloko Eh? Kani so ta utawuthi kulo 3 and a half years a explain a expand kuleti hloko bekade ishaya. Babusisiwe labamnene labarashias labangangena esonweni labahlukene nekona lebaphumile kwenteni tintfo letifunwa ngumhlaba labo babusisiwe ngoba batawenta njani batawudlala ifa lemhlaba Ngithi mina kusiko ukudlala ifa lemhlaba yini leli lesesifunze ngalo namuhla. Ngithi tekunemiphumela kuba e, nentfo lebonakalako lekayentako Simakadze empilweni yakho kwekuthi wena lohleli ekuthembekeni nasekwenteni intsandvo yakhe ugcinela kuphi. Lesi asesifunze lo ngibani lo kunelivesi lapha kuGenesis nakhunjana lekalifundzile. 41 sifunze 41 ka. Angathi uthi ngibani lekalinakile asafundza le verse. Genesis 41 46. Kuthiwa kwathi uma sekuqala lendlala ha kwathi uma sekuqala lendlala kwente kanjani emaGibhithe ahamba aye enkosini yayo kuFaro Uma kafika kuFaro bakhalela Faro bamtshela ngenzaba yendlala. Faro wabaphendula wathini? Asufundza lapha kuvesi lokunje 55. Yathi kube indlala yembese lonke live baseGibhithe bahamba baya kukhala kuFaro. Bamtshela ukuthi sebabulawa yindlala. Faro wabaphendula wathi, hambani niye kuJosefa, nente konke latanitshela kona. Ufike njani eJosefa? Nokuba meva iwanyathi. Ufike njani lapha inkosi elihlanga seyitshela sive sayo ithi hambani sukani kimi hambani niye kuJosefa nilandzele onke ama-instructions ema-orders Ihambe phi indlela yakho? Thatha le ndzaba le. Bese ugijima lapha entsabeni. Lapho Jesu afika la afike khona washumayela khona. Angathi noma ngile emncumo yini mfundisi. Ngoba ngowathi itolo sifunze leli vesi uthi Jesu bekahlala phi entsabeni emncumo njalo nje. Eh? Entsambama. Lithi makudzabuka kusa wenyukele wehlele ethempelini. Asuka kuphi? Entsabeni emncumo. Babusisiwe labamnene, the righteous. Kwa sithi tekwale sono sibelesela Josefa, wabelesela Mrs Potiphar. Wabelesela. Wathi Josefa neke ngiyenti into lembi kangaka. Neke uNkulunkulu ngize ngimnakunjani ngimvise ebuhlungu. Wahlala ebungcweleni. Wahlala ekwenteni intsandvo yasimakadze, wehlukana nesono. Wenta njani? Wehlukana nesono. Saba wesi isimo saba uphu sisite unikwe ukuthi utawungamela la ekhaya laPhotifa. Ha? Akatholi ngisho namdibilishi nasenti. Akatholi lutho. Umsebenzi wanza Koja wethemba. Ngiyathanda, ngiyamthanda Jesu wasifundisa wathi thembeke etintweni letincane. Wethembeke etintweni letincane. Uyati uma ufundza la ngentasi kuthiwa Joseph wabathengisela lokudla labantu baseGibhithe. Lokudla kuthitiwe lapha ngenhla kwakukuningi kangangekuba kwakungangesihlabathi selwandle. Waze na Joseph wathi kubala sekucountless angisale ngingasabali. Every city yayinani na yayinala kudla tingunte kudla. Kwa lithi kwathenga labantu baseGibhithe ngetulu kwaze kwayothenga kwaloko kwaze kwathenga ngisho tive temhlaba. Tonke tatiphelela kuphi eGibhithe. Who is in charge? Who is in charge? Ungayibuka elikhashana le ndzaba mzalwane khuluma nami nawo. Asihlale kusimakadze simakadze utasisha. Uyati mfundisi kwangazi ukuthi ngathi Donke letingcinamba is the strong wind shifting us into our positions lesidalelwe wona taking us into our destinies. Mane thina lesikhani lomoya usi Usifuqa usifuqela kule destiny asiboni siye sikhaliswe sinaka lobuhlungu balani banomoya losishaya kabuhlungu kangaka. Kanti kumele sihlabele nokuba meva ngiwanyathela lapho ihamba sekonakele.